Así que cando vos diga os que estades aquí con dorsal, seguro que hai un puñado deles máis sin dorsal, quero esa forte ovación, eh? Este ano temos en dorsales 6.417 corredores. Récord total. Récord total. Bueno, tendes ganas de correr? Non escoito nada. Vou repetir a pregunta. Tendes ganas de disfrutar? A ver como cantades comigo. Ale Pontevedra, ale, ale. Todo. Que máis? Moi ben. A ver si vos sona de algo esto. Quero que cantedes comigo que eu diga. Tiro, eo, all right, viva Pontevedra! Agora, antes de empezar, quero que miredes todos ao voso carón, a muller que tendes al lado, a rapaza que tendes al lado, a menina que tendes al lado, e que todos lle cantedes ben forte isto, música! Non escoito, arriba! Clavelito, colorados. Dale pa arriba. ¿Cómo dice? Perfecto, para abajo. Sí. No, yo Esto no te lo... Ahí. Chao, chao. Darle un abrazo fuerte a cada chica, mujer, señora que tenéis al lado. Entonces, estamos a espera de que nos dé la policía local el ok. Se queredes, pódosvos decir unha cousa. A ver se entendedes. Welcome Pontevedra. Is here, is the beautiful, is a running carrera. Bueno, viva John Lennon y Merry Christmas para todos. ¡Palma! ¡Más fuerte! ¡A ver al fondo! ¡Más fuerte! Vamos a saltar para calentar un pouquiño os tobillos, los pellos, todo, música. La, la, la. Todo el mundo botando. Brazos arriba. Todo el mundo conmigo, así. Arriba. vos vai calificar aos mellores disfraces, tanto individual como en grupo. Canta xente hai disfrazada aquí? Non hai moita xente disfrazada. Non hai? Pois todos aqueles que participan aquí con disfraz, elas son as encargadas de recoñecer o mellor disfraz individual e mellor disfraz colectivo. Vale? E que nos quede claro que esta carreira é posible grazas a CaixaBank, a Supermercados Froiz e ao Concello de Pontevedra. ¡Seguimos saltando! Hai sitio, vai. Xa falta un pouquiño solo. Temos A las 6 tengo que baixa volver a música trabajar. porque 6. ¡estamos listos! Non vos ollo, estades preparados? Aquí está Touza. A sus puestos. Non hai problema. ¡Saímos! Veña, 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 arriba! Trampó. No, por aí no. Que trampó. Mario Bros tampoco. ¿Eh? Mario Bros. Este año non sei como queda. Pero yo diría que no sé. Nada. Quedamos en llano. Va, eso. Subir ahora aquí Bellas Artes y entramos. Ir por la acera. Perdona, quise esquivar a las señoras. ¡Vamos, Goku! ¡Goku, dale! Hostia, perdona. ¿Vas? Perdón. Nada, tranquilo. Ese está, atajaron. Atajaron. Mucho, mucho atajado. Mucho. Tengo grabado. Sí. Hostia. Ahí está. Lo grabaste ahí, ahí. Va atajando. Rafa. Muy bien, chavalito. ¡Viva Pasarón! ¡Viva, viva! Bueno, que Dios te bendiga. Ay. Son Goku, benvido a meta. Son Goku. Ben. Que tal a carreira? Moi ben. Ah, eu pensei que eres de mentira. Son Goku japonés. Bueno, que tal a carreira? Ben, ben. Un pouco. Moi ben non foi que chegache tarde, pero bueno. O importante é participar. Noraboa e grazas, moitas grazas. Bueno. Pombo, hai que quitar la sudadera e chaquetón pa correr. Hasta luego, María. Lucy, perdona. Que?